АллахӀ цхьаъ вар ду иза, юха и АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа и лардан дезаш ду, лардан дезаш ду иза ша валлалц. Вай хьалха ма-аллара: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахь дойла Ӏибадат хьайн Дална мел валлалц. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, АллахӀна деш долу Ӏибадат иза кӀирнах дац, денна дац, баттана дац, шаран дац. Иза хьо валлалц ду, хьо кхетам чохь мел ву хьуна тӀехь Ӏибадат ду. Уггар коьрта Ӏибадат иза АллахӀ цхьаъ вар ду. Уггар йоккха Ӏалашо адамна тӀехь иза цуьнца накъост варх ларвалар ду. Цу кепара муьлхха хӀума нагахь санна, керста ду, дац бохуш долу хӀума а цуьнах а ларвала веза бусалба стаг. ХӀунда аьлча, нагахь санна баккъал и керста хуьлуш далахь, хьуна тӀедужуш дерг хӀун хуьлу? Хьуна тӀедужуш дерг керстанал хуьлу. Цундела шеко йолу хӀума а цуьнах ларвала веза. Оццул чӀогӀа лардан дезаш ду тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар, ла илахӀа иллаллахӀ. Муьлхха цунна тӀекхеташ йолу мода, тӀаммах, и дӀадаккха дезаш ду. Масала, хьо араваьлча, хотта балахь, боьха ялахь, цӀунна ялахь, ахь хӀун до? Ларло хьо. ТӀехьакхаваларна, дӀахьакхаваларна, хьайна тӀехьакхаяларх хьо ларло хьо. И тавхьид гуттар а чӀогӀа лардан дезаш ду. Цунна тӀе цхьа хӀума кхетийта йиш йолуш яц ахь. Мода, ирча, массо а хӀуманах ларван везаш ву хьо. Массо а хӀуманах лардан дезаш ду ахь. Ахь и лардарх терле бен, кхана хьо цо ларвийр вац эхарт дийнахь. Ахь нагахь санна тахана дуьнен чохь тавхьид лардинехь, кхана цу тавхьидо хьо ларвийр ву жоьжахатах. Амма ахь бен башхо йоцуш лелийнехь, бен башхо йоцуш хир ду хьан хьал эхартахь. Аьлча ахь дуьнен чохь и тавхьид лардарх терра хьал хир ду хьан эхарт дийнахь. Хьан цуьнца хилла юкъаметтиге хьаьжжина хир ю хьоьца юкъаметтиг цуьнан эхарт дийнахь. Цу кепара аьлла ду: «احفظ الله يحفظك». АллахӀ ларвойла ахьа, тӀаккха АллахӀа хьо ларвийр ву. АллахӀ муха ларво ахь? Цуьнца накъост варца, аьлча и ца варца. Керстанал дарца, аьлча и ца дарца. Иштта кхидӀа а. Уггар коьртаниг АллахӀан хьакъ лардо ахь. Цуьнца накъост ца варца, цуьнца керстанал ца дарца, тӀаккха АллахӀа хьо ларво. Хьан хьакъ хьало хьуна. И хӀун ду? Ша хьо декъалвийр ву алар, хьуна хьало цо. Ша хьуна ялсамане лур ю алар, хьуна хьало цо. «الحمد لله الذي صدقنا وعده», ма боху цара. Хастам бу АллахӀана, боху цара, ялсамане чу бахча. Кхочушйина волу шен чӀагӀо, оха ша цхьаъ вича, тхуна ялсамане лур ю аьлла йолу. Цо хӀун гойту? АллахӀ Дала шена тӀелоцу, аша нагахь санна ша цхьаъ вахь, ша шуна ял лур ю аьлла, ялсаманица бекхам беш. Амма шеца накъост вахь, ша жоьжахати лур ю аьлла ю цуьнан. «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». ДӀахаийта шен лайшна, ша къинхетаме вуй, къинхетам беш а вуй. Хьанах? Ва ма везара ша цхьаъ вина, и цхьаъ вала лардеш чекхваьлларг. Иштта дӀахаийта, шен Ӏазаб чӀогӀа лардеш дуй хьанна, шеца накъост веш я шеца керстанал деш леллачунна, шена Ӏеса хиллачунна. Цо хӀун гойту аьлча, и ла илахӀа иллаллахӀ лардан дезаш хилар, тавхьид лардан дезаш хилар, ларвала везаш хилар ширках а. И духуш долу хӀумаш ду. Иза керстанал дича духу. Хьалха дӀадахана долу умматашна ша ла илахӀа иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа цара и лардан дезаш дара. Лардан дезаш дара цара муьлххачу хьолехь а. Амма АллахӀ Дала шен къинхетамца сурат Нахьли чохь 106-гӀачу аятехь аят доссийна Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сахьабийн хьокъехь. И схьа а лаьцна цара хьийзинчул тӀаьхьа цо дош аьлла керстаналле. Иза иштта цо церан цӀуйна, церан делойна дечигах волу Абу аьлла цо. ТӀаккха Ӏадвитина цара иза. Амма вуьшта кхечу умматашкахь иза дин чуьра ара волуш дара. Амма АллахӀ Дала вайх къинхетам беш, иза магийна вайна, икрахӀ олу цунах. Нуьцкъала хьоьга хӀума дайтинехь. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان». Мила валахь керстанал динарг ша ийман диллинчул тӀаьхьа, аьлча ша шахӀадат далийна, ша бусалба хиллачул тӀаьхьа, я шен да, ден да бусалба хиларх терра ша бусалба хилла схьавогӀуш волчул тӀаьхьа, «إلا من أكره», амма шена ницкъ бина аьлла дина доцуш керстанал. «وقلبه مطمئن بالإيمان». ТӀехула шена ницкъ а бина ша керстанал дина, амма шен дог а ийманах долуш а дуьзина. ولكن شرح بالكفر صدرا, амма шен дагана лаа лууш керстаналла динарг-м и ша ву. Цу кепара хӀокху аято икрахӀ бохуш долу хьукм хьаделла вайна. Амма эцу икрахӀе шен бехкамаш бу. Ибн Хьаджарс, масала, АллахӀ реза хуьлийла цунна, билгалбаьхна болуш иштта кхечара а. Дуьххьарлерниг хӀара аят шен хьокъехь доьссина ду Ӏаммар ибн Ясири хьокъехь. АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнан да-нана Ясир, иштта Сумайя, رضي الله عنهما, и шиъ дуьххьара дӀакхелхина шиъ а ду цу хьолехь. والله أعلم. Цуьнан да-нана дийна юханехьа цу мушрик элоша, цу Маккахь болчу, цара и шиъ да-нана дийна цуьнан. Юха хӀара вега герга хилла цара, цо иза ца динехьара, аьлча церан делан абу аьлла, уьш хаза дешнашца хьашт ца бинехь. Вуьшта уьш хӀун ду иза? Иза ширк ду. Ширк хьасто йиш йолуш дац цхьаллиг цхьана агӀор кепара. Деза а йиш йолуш дац и. والرجز فاهجر, боху Дала. Цу ширкаха гена волийла хьо, дӀакъастийла хьо, аьлча и ца доьзийла, ма доьзийла хьуна иза. Амма а меттахь цо цуьнах, царах дика дош аьлла, хӀунда, муьлхачу хьоле аьлла цо? Хьалаьцна вара и цара, вада йиш йоцуш. Цундела Ибн Хьаджарс цигахь бехкам хӀоттийна, икрахье волуш волу стаг тӀаккха схьалаьцна хила везаш ву аьлла. ШолгӀаниг а, цара де аьлла деза боху цуьнга керстаналла. ХӀокхара де аьллера цуьнга иза. ХӀокху шайн деланна абу ала, шайн делой дикачу агӀор хьаста бе аьлла. ТӀаккха ахь ас до ала дезаш дац иза, хьоьга де аьлла деха дезаш ду иза. КхоалгӀаниг а, ахь и ца дахь, хьо вуьйр ву ала дезаш ду цо тӀаккха. Аьлча вуьшта де тухур ю аларх, хьан я цхьа меже йоккхуш ю ала деза, я хьо вуьйш ву ала деза. КхидӀа бехкамашах цо хӀиттош болу, хӀинццахь вуьйр ву ала деза боху цо. Кхана я кӀира даьлчи, бутт баьлчи доцуш, хӀинццахь. КхидӀа цо хӀоттош болу бехкам ялхолгӀаниг, хьоьга и къамел деш верг, ас хьо вуьйр ву, хьуна и кхерамаш туьйсуш верг вуй, хьо шен карахь верг. Цуьнан ницкъ хила беза цигахь, ша хьуна дийр ду бохуш дерг дан. Амма, масала, хьуна хаьа, цо къамел до, амма и къамелал дехьа вала цхьа а ницкъ бац цуьнан. ТӀаккха ца волу хьо икрахьехь. Цу кепара цо хӀун гойту хьуна аьлча, икрахь иза ша хьукум долуш ду, шеко йоцуш. Эцу икрахьехь волуша ахьа муьлхха цхьа керстаналле хӀума динехьа, ша дича керстаналла хуьлуш долу. Икрахьехь волуш ахьа дича, хьо бусалба динехь вуьйш ву, вуьш Делегара хьайна гечдар дехар доцург а, кхин хӀума а доцуш. Амма хьо икрахьехь мел чӀогӀа хилчи, и ша болу бехкамаш хилчи а, бусалба стеган хьокъехь хӀума дан йиш яц. Масала, и ша болу бехкамаш бу цигахь, хьалаьцна а ву, вуьйр ву боху хьоьга, тӀаккха хӀинццахь воь боху, хьо вуьйр ву бохучеран, цара кхин нах бойуш бу, уьш церан ницкъ а бу, и ша дерриге дан. Амма цара хьоьга доцахь схьавийца боху, мичахь ву. Я цунна тӀе тешалла де боху. Икрахье вала аьлла хьуна дан меги, хьуна мегар дац дан. ХӀунда аьлча хьайн цӀока кӀелара йоккхуша, кхечун зе дан мегаш дац. Хьо кӀелара воккхуш кхиниг вен мегаш дац. Эцу кепара ахь дори ца вехь, ас хьо ве аьлча, хьуна вен меги, ца меги. Хьо кӀелара воккхуш кхиниг вен мегаш дац. ХӀунда аьлча хьо доцчул сийлахь вац, веза вац. Цундела цу кепара икрахье хилчи мегаш дац, кхечу бусалба стагана зе деш кӀеларвала. АллахӀ Дала шен хьокъехь дерг, шен къинхетамаца, ша къинхетаме хилар бахьана долуша, шен хьокъехь и хӀума дан магадо вайна, икрахье хӀара бехкамаш кхочуш хилча. И бехкамаш мичара хьабевлла хьуна аьлча, цо уьш мичара хьаоьцу хьуна аьлча, уьш а эцу хьадисера, эцу дийцарера хьаоьцу цо. ХӀунда аьлча и Ӏаммар, радияллаху Ӏанху, дӀавихкина вара, вада йиш йоцуш. Цара цуьнга и керстаналла де аьллера, цо ша ас де яц аьллера. ТӀаккха шаьш хьо вуьйр ву бахара, церан вен йиш йолуш болу цуьнан да-нана дийнера цара, аьлча уьш боьха нах бара, боьха хӀумаш яра уьш. Цхьа а хӀуманах хьожа йогӀуш боцуш. Кхин цхьа бехкам бу цигахь, и юха-юха дан йиш йолуш ца хилар. Аьлча, масала, хӀун меттахь хьоьга дайтина цара и хӀума, и марздала йиш йолуш дац иза. Юха-юха. Истимрар. Юха-юха дан йиш йолуш дац и хӀума. Цул совнах кхин цхьа бехкам бу цигахь, хьайга аьллачул совнах вала йиш яц. Масала, хьоьга цхьа дош ала аьлла керстаналле. Амма цо шиъ аьлла. Шегара совнах даьккха, иза керстаналла хуьлу боху. Аьлча хьайга ала бохучул а хӀара дош ала, хӀара ца ала хьо воь эла, цо ши дош эла. ТӀаккха икрахӀ елла, тӀехвела иза. ТӀаккха цо тоба дан дезар ду. Аьлча шега доьхучул совнах вала йиш йолуш вац иза. Иштта и бехкамаш бу икрахӀе. Ма моттийла цхьаллиг цхьанна цхьа динна атто. Динна атта дац, Дала даиман зуьйш ду. Дала ма-аллара: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Моьтту нахана шаьш зе ца зуьйш Ӏаддуьтур ду, шаьш ийман диллина ду аьлча. Цундела цхьаволчо олу: «Хьо чӀогӀа ву, ахь деза дуьйцу, ахь хала до». Хаийла массарна, иза иштта дуй. И хала ца дуьйцу, деза ца дуьйцу, иштта дуй, бусалба дин иштта хала ду иза. Амма аьлча Дала хьо зоь цу тӀехь. Хьан мел чӀогӀа ду, мел хьан чӀогӀа даггах ду. Хьо пайхамаршка хьаьжча, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀ Дала уггар чӀогӀа зийна бу уьш. Уггар чӀогӀа зийнарш уьш бу. Юха церан сахьабаш зийна, уьш байа а байина, уьш махках а баьхна, уьш чу а боьхкина. Царна тӀехь дукха хӀума хилла, царна тӀе цӀераш кхоьхкина. Царна цкъа а коьрта дага ца диънарг цара дина баьхна, амма уьш бух ца бевлла. Цу кепара ма моттийла цхьаллиг цхьанна ша ийман диллина аьлча, шен дашо гӀалахь хила еза, ша ваха а хаа веза, даиман могуш, къонах а волуш, массо а хӀума долуш, стом, хастом, ша верг везарг, вевзарг, шена гонахьа а, уллехь а волуш, ша хаза Ӏа веза, ма моттийла. ХӀума хала деш дац, АллахӀ Делан хьукам ду иза, цуьнан хьикмат ду иза. АллахӀ Делан хӀума ду и вайн юкъахь лелаш, Цо вай зуьйш. И тавхьид ахь далийча, ахь ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, хьо Дала зуьйш ву боху ша. Амма хӀетте а шен къинхетамаца цхьайолу меттигашкахь меттиг белла хьуна цо аравала. Амма цуьнан маьӀна дац цуьнца цхьа ловза веза я и хала до бохург. Иштта ду и хала. И хала, эцу халонах чекхваьлча бен вуьйцуш вац хьо цу ялсамане. И ла илахӀа иллаллахӀ аьлча ялсамане воьдуш хилча, и массара а ала а аьлла, шена ма-тов хӀокхахь лела а лелаш ялсамане ша верг гӀур вара. «وما كان أكثرهم مؤمنين», дукхаберш бан ма бац ийман диллина боху Дала. ХӀунда? Церан Ӏибадат дан деза, АллахӀан фарзаш кхочушдан деза церан. Хьарам хӀуманашах ларбала беза уьш, шайн амалш охьатаӀо беза цара, шайн лаамаш охьатаӀо беза цара. Иза хала ду. Иза хала ду. Цундела цара хӀун до? Бакъдерг дуьйцуш волчунна тӀе цӀе кхуллу, пайхамарна тӀе цӀе кхуллу, Ӏалайхиссалам. Иштта кхидӀа а шена ма-тов лела. Иштта лела атта ду, луъучу хенахь дӀа а вуьйш, луъучу хенахь хьала а гӀоттуш. Шен ка яьлларг дӀа а деш. Шен луъучуьнца гергарло лелош, шен луъучуьнца гергарло дӀа а хадош. Шена дагадеънарг деш лела атта ма ду. Цхьа а хӀуманах сагатта а ца луш, бала а боцуш. Иштта атта ду, цхьа а ойла а ца еш. Ка яьлларг деш, и атта ду. Амма бусалба дино хедийна дозанаш ду. Бусалба дино хедийна дозанаш ду, тӀедехкина фарзнаш ду, хӀара фарз дойла, хӀокхуьнан шен хан ю хьуна. Ӏуьйламазан шен хан ю, делкъа шен хан ю, малхбуза шен, маьркӀажа, пхьуьйра шен. Шен хенахь ца деш верг мунафикъан сифат долуш. Иштта марха, иштта закат, иштта хьаьжцӀа, иштта Делан некъа тӀехь къахьегар, Ӏилма Ӏамадар, гергарло леладар. ХӀокхуьнца гергарло леладо деза, кхуьнца лело мегар дац хьуна. ТӀаккха хьуна хала хуьлу хӀокхуьнца лелада а, хӀокхуьнца ца лелада а. ХӀокхуьнца лело гергарло хала хуьлу хьуна, хӀунда? Масала, кхуьнца цхьа хӀума до хьан дуьненан. Цо хьуна цхьаъ дийцина я хьуна цо цхьаъ дина. Делахь и стаг бусалба ву, цундела хьайн къурд бина цуьнца чекхвала веза. Ткъа хӀокхуьнца хӀара, масала, муртад ву, цуьнца лело мегар дац хьуна гергарло. Делахь лулара вуй, деваший вуй, гӀокхера вуй, ненахой вуй, тунцхой ву бохуша леладо. Аьлча шена ма-тов лело. Делах эхь ца хета, нахах эхь хета. Аьлча и тавхьид лардан дезаш ду, хьо мичча ваьлча, муьлххачу агӀор лардан дезаш ду иза. И ма моттийла шахӀадат далийна, кхидӀа тӀекӀел ваьлча дӀадоьрзуш ду. Дац, и шахӀадат далийча дӀадолалуш ду хьан иза. Хьо мел веха, хьо мел веха, хьуна хало хуьлуш, хьо Дала зуьйш дийнахь, буса а. Цундела АллахӀ Дала Уггар лакхара ийман делла цу пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам. Шайна лакхара ийман даларх тера лакхарчу тӀегӀан тӀехь зезийна уьш. Уьш ша берриге чекхбевлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, массо а хьукам тӀехь Дала хьо зуьйш ву. Муьлха хьукам Дала хьуна даийтина долу, хьо цу тӀехь зуьйш ву. Муьлха лаам хьуна Дала белла болу, хьо цу тӀехь зуьйш ву. И хӀума ахь дарца даиман доьзна хуьлу, хьан тавхьид ахь и лардо я ца лардо, дугӀу хьан я ца дугӀу. Цундела муьлхха хаттар хьуна тӀе хӀоттаделча, хьан тавхьидах хьакхалуш ду, дац хьожа хьо иза. Нагахь санна хьан тавхьидах хьакхалуш далахь, жимма а цо и бехдеш далахь, мекхадош далахь, лаздеш далахь, цу хӀуманах дӀахедо. Даиман коьртаниг лардан дезаш дерг тавхьид хуьлу. Цундела муьлхха АллахӀ Дала тӀедехкина долу хьукмаш, уьш тавхьидах доьзна ду. Муьлхха хьарам дина долу хӀуманаш, уьш тавхьидах доьзна ду. Ахь и хӀумаш хӀуш ахь дарх тера кхочуш, хӀокхарах хьо ларваларх тера, хьарам долчарах. ЧӀагӀделла дӀадоьдуш ду хьан и тавхьид, я духуш ду хьан иза. Цундела чӀогӀа коьрта хӀума ду и лардар. АллахӀ Дала делла и хьукам ду, и икрахь. Амма иза цу тӀехь Ӏеламчу наха и хьа а ца оьцуш, хьо чекхвалар гӀоле ю хьуна боху. ХӀунда ла илахӀа иллаллахӀ даиман лардан дезаш долу дела. Делахь а хьан собар ца тоьина я гӀийла хьо хиларх тера цхьа хӀума тӀе хӀоттаделла, эццахь и бехкамаш хьан кхочуш хиллехь а, иза схьа а эцна, цига хьайн хьоле хьаьжжина хӀума дийр ду. Амма хьо гӀарчӀ олий чекхволий, хьо ваьш валахь, хьо шахӀид волуш чекх а волу боху. Лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хир ву. Цундела Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, и шен лардар, хӀуъ дичи и духуш долу хӀуманах цуьнах дӀахадар. Амма хӀетте а хьуна тӀе дуьненан хӀума хӀоттаделча, икрахь и хьукам долуш ду, эцу аятан тӀе а тевжина, и аят дара хьокъехь долу дийцарна хьадисан тӀе а тевжина. Амма и икрахьехь хуьлу стаг, нагахь санна хӀинца вай бийцина болу бехкамаш балахь. И стаг схьалаьцна а валахь, цуьнга и керстанал цара хьалаьцчара де бахахь, ца дахь, оха шаьш хьо вуьйр ву аьллехь, цара хьо вер хӀинццанхьа а далахь, цара хьоьга де аьлларг юха-юха ахь дан мегаш а доцуш, цара хьоьга де бохург бусалба стагана зене доцуш, цара хьайга де аьллачул совнах хьо ца волуш. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.